It's used for navigation to the nearest evacuation center. Using? It's used for navigation to the nearest evacuation center. It'll give you directions. またどういうことかっていう話じゃないんですけども、避難所へ至る道を示してくれるもの。Okay, so in areas susceptible to disasters, such as along the coast for a tsunami, QR codes could be placed, and using the app, you could scan these QR codes, which would give you direction, which would automatically give you directions to in your evacuation center. So can I ask you this question? The QR codes are spread in places, in different places? Yes. QR コードが入ったサインですね。それがあちらこちらに置いてあって、それをスマホで読み取ることによって、今のその一番近い最寄りの避難所への道順等を教えてくれるということです。So with Wi-Fi, this can with internet, those internet access, this can of course already be done. So the picture on the left shows the safety at pocket shelter, just giving you a route to the nearest shelter. Say that again. So if you have internet, of course you can do this. You can use any mapping application to find the nearest shelter already. Right. So the point of this feature is that you can also use it offline for tourists who do not have そういうことか。先ほどから出てるアプリでもそれはできるんですけども、彼の言ってるのはオフラインで使える。オフラインで使えるのが利点。So most maps can't be used offline because it requires you to download the map beforehand, and most tourists will not download these maps. It takes a lot of storage on your phone. 当然ですけども、オンラインでなってなければ情報が入手できない、あるいはアプリそのものもダウンロードできないっていうのが通常ですよね。それがこれは必要がないということです。So the point of this app is the QR code would contain the information for the route you have to follow and display it on a blank map as shown on the right here. これがアプリをじゃなくて QR コードを読んだ結果出るイメージ。Is this real? Yes, we made a prototype like this. なんか試作品も作ったみたいなんですけど。Okay. Okay. So this takes advantage of the fact that GPS, your phone's location, you don't need like internet or cell service to see that. 今自分がいる場所を知るためにはインターネットは必ずしも必要じゃなくて GPS さえあったら、それは表示できるということですね。So it'll display the route as a line, and you can use your GPS to simply follow that line without needing internet. 今目がありますけど、あれが今現在地ですね。でこんなふうに示してくるので GPS を使って辿っていけばいい。And other info can be shown, such as like a compass or route details, any text or any sort of messages. Such as what? Distance? Yeah, distance, what the building looks like, so that sort of any information. 避難所までの距離であるとか、建物の形状とか、そうしたものまでも見ることができると言ってますね。Okay, so for the third idea, this is a Google Map overlay. So seeing a physical map of shelters is often more useful than just a list of the shelters, which we commonly find. Say that again, please. Seeing an actual map of the shelters is often more useful than just seeing a list of them, or like addresses. 避難所が書かれたリストを見るよりか、実際にこうやって地図を見た方が分かりやすいですよねって言ってますね。So this idea takes advantage of one of Google Maps services called My Maps. My Map っていうサービスが Google から提供されているということなんですけど、ご存知ですか？Okay. So it's just a service that allows you to upload a list of locations and then display them on a map. そのアップを使うとちょうどこんな感じになるみたいなんですね。避難所の場所を提供してくれる。So this has been used before in California when there's been common wildfires. The California government has used it to display on the left. You can see the picture. The picture in the middle? Yeah. It's been used to display
like evacuation shelters where you should go and places to stay away from, like where the fires are. これ実際に真ん中の絵なんですけども、カリフォルニアの山火事があった時に、これが見れたそうなんですね。で、どこに行けば安全か、ということを確認することができた。So on the right is a version that we made. So this is a screenshot of a part of Osaka with all of the disaster locations marked, or evacuation. で、それをサンプルにですね、彼らが作り上げたのが右側の部分のですね、紫の点が避難所の位置です。Are they the exact location? では、あれ実際の場所だそうです。Is in Osaka? Is it? Is in Osaka? 大阪市。And then you could also show other information on the map, such as like areas of lower elevation that if people were there, they would need to evacuate, or areas where people are safe, they don't need to evacuate. その海面よりも下に住む方への情報のみならずですね、そこは安全ですから大丈夫ですよという情報も流せると。Okay, now this is just a chart comparing the three ideas that we went over, the two I did and the one Bella did. さっきの表にすごく似てますね。利点を挙げてます。一番左が基準、いろんな、機能とか書いてます。これを私見なきゃいけない。この力ね。失礼しました。一番左がファンクショナリティは機能ですね。インテグレーションの統合ですか。ユーザーアクションがユーザーがしなきゃいけないこと、コスト、それから利用方法等ですね。で、次のラインがジオフェンシング、さっき言ったことかな。その次に、シェルタールート QR コード、これは彼が今しゃべっていることですね。はい、ごめん。Okay, so I won't go over everything, but the two main ideas are sort of user action and cost. User action? Okay. Okay. User action means what user has to do in order to use. Okay. 全部は説明しませんが、気になるのがコストとユーザーアクションのところです。ユーザーが、なさねばならないこと、これを使うためにね。はい。So for the first two ideas, geofencing and the shelter routes, the user has to have already downloaded and installed an application. ジオフェンシングも、シェルタールート QR コード。Geofencing and shelter route? Yeah, shelter routes. You have to download? Yeah, the feature for a current safety app. この2つは、事前に、アプリをダウンロードする必要がある。And then for the third one, the map overlay, you don't need to have already downloaded an app that's just Google Maps, or you can use that online. So that's what you're talking about, right? Yeah, for the third one. 彼が提案したのは一番右側なんですけど、そのダウンロードする手間がないということですね。言ってないんですけど、コストの面も低いしっていうことですね。それからノープライアクションが書いてますからね、特に事前にする必要がない、非常に便利だということです。Okay, yeah, I know. Yeah, so the first two, since you have already downloaded the app, they can be used without internet, and then the last one, since it's on a website, you would need to use internet. はい、More like the 同じこと言ってます。